dalam melaksanakan ibadah jih harus mengikutsertakan dua boh sifeut. Nyang dua boh sifeut nyoe adak jeuet bék na leukang ngon geutanyoe. Seiring dengan peue nyang ka disampaikan oleh Abati, memang persoalan meu, tapi mungkin ngon nyan keuh hana jadeh jak moto karena dawa bacut teupiôh jih. Meu, tapi ngon nyan mungkin hana gak sempurna. Ibarat kitab, "Faidza faraghal muazzinu minal iqamah," baru qama. Óh ka seuleusoe ureuëng bang ngon ureuëng iqamat, minal iqamah. Ka lheueh lafai iqamat, qama. Peue nyang ka disampaikan lé Abati memang demikianlah isyarat dan lagée nyanlah tulisan dalam kitab. Bukanlah begitu Allahu Akbar langsung bangun jamaah nyang ka na di dalam. Kemudian, hal yang lain pula, untuk mendapat kelebihan dan untuk bagaih troh bak tujuan, di samping lengkap syarat dan rukun dalam ibadah salat dan nyang kon salat, neuikutsertakan lé peutunjuk-peutunjuk dalam kitab, yaitu cara dalam melakukan ibadat, sehingga ibadat nyang ka taikutsertakan dengan syarat dan rukun, ibadat tersebut hana mardud bak Allah Taala. Minimal jih bagaih neutueng lé Tuhan. Syarat itu adalah setiap ureuëng nyang melakukan ibadah atau setiap ureuëng nyang abid dalam melaksanakan ibadah jih harus mengikutsertakan dua boh sifeut. Nyang dua boh sifeut nyoe adak jeuet bék na leukang ngon geutanyoe. Sifeut nyang pertama adalah sifeut khauf, teumakot. Sifeut nyang kedua adalah sifeut raja, sangat mengharap. Takot itu bukan takot hingga hana kerja. Dan mengharap itu bukan dalam artian supaya bisa kerja. Tetapi jiduek adalah takut, khaufi war rajai itu adalah pekerjaan yang telah dilakukan dan pekerjaan yang ka geutanyoe kerjakan. Dua hal tersebut adalah merupakan alat yang paling ampuh untuk kira-kira ibadat nyoe hana mardud bak Allah. Sisi teuh beuna khauf ataupun teumakot, dan pihak teuh bak na raja sisi mengharap. Ibadat itu adalah satu perbuatan dan satu perbuatan antara memenuhi panggilan Khalik yang dipenuhi lé makhluk. Ibadat itu adalah na dua macam. Saboh macam ibadat itu memenuhi adalah tuntutan, dan tuntutan itu adalah dua macam. Adakala tuntutan tersebut adalah tuntutan kerja, adakala tuntutan yang kedua adalah tuntutan tinggai. Istilah kitabnya, na kira-kira talab amar dan na yang kedua talab nahi, yaitu adalah talab tarak. Barang nyan neuyue lé agama, nyang neuyue dua peue, yue keureuja bak kira-kira amar talab, yue beureuenti bak amar jih amar tarak. Buet nyan neuyue lé Allah Taala. Maka lé geutanyoe untuk lepas daripada amar, yaitu dengan melakukan. Buet nyan neuyue lé Allah Taala, peue dan neuyue, kon neuyue peubuet, neuyue tinggai. Baru dianggap geutanyoe ureuëng ka tinggai adalah dengan menghindari daripada peue atra nyang neutham bék peubuet. Melakukan barang yang diperintah, sehingga barang tersebut geukheun ka geuhitong dalam agama apabila lengkap syarat dan rukun. Makna adalah ka neutong adalah yusabu. Demikian pula barang nyang terlarang geukheun geutanyoe ureuëng ka telah memenuhi perintah tarak, yang pada ujungnya juga yusabu, Itulah tarak sesuai dengan atoran kiban yue tinggai. Dalam tatinggai barang nyang payah tinggai. Dalam tapeubuet barang nyang payah peubuet, bék leukang dua boh sifeuet, khaufi war raja'i. Peue makna khauf? Khauf adalah ma minka ilallah. Peue atra raja? Ma minallah ilaika. Khauf atra geutanyoe kirém keu Tuhan. Raja atra Allah geutanyoe harab lé geutanyoe. Lalu kemudian ibadat itu satu aturan dan satu adalah perintah. Wajéb talakukan lé geutanyoe kalau amar nyan memang amar nyang jazim, sehingga karena wajéb talakukan dan wajéb takeureuja, maka nyang taneuk keureuja adalah ibadat. Ureuëng nyang keureuja itu adalah abidun, dan nyang memerintahkan keureuja itu adalah ma'budun. Sehingga Quran, "Ya ayyuhan nas u'budu," lam kalimah u'budu lhée ya lahé. Dalam kalimah kheun Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhan nas," kemudian, "Wahai manusia, lé gata nyan u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum." Itu kalam Allah nangko. Akhé-akhé zaman jinoe nangko. Kana isu dan kana iteubiet tutoe nangko, mungkin meunyoe seulalu tapeurhatikan alam maju bacut ka tateumé tutoe nyan. Di antara tutoe nyang kureueng menyenangkan, Allah Taala itu kon ureuëng Arab. Mungkin nangko na tadeungoe-deungoe lawét nyoe ka iteubiet tutoe. Allah Taala kon bansa Arab. Karena Allah Taala kon bansa Arab, maka Quran kon kalam Allah, karena Quran nyan bahasa Arab nangko. Nyoe tutoe nyoe takak lôn tuan nangko. Meunyoe ureuëng Aceh kheun pungoh na poh gob nangko. Pakon geukheun adalah Allah Taala kon bansa Arab, nyang geuneuk maju nyang bahwa Quran kon kalam Allah. Kenapa Quran kon kalam Allah? Karena Quran itu bangsa Arab. Terkecuali barô taakui Quran nyan adalah kalam Allah, payah akui lé Allah ureuëng Arab. Peue cit paleng han dalam bahasa jinoe adalah mungkin Quran nyan karangan Rasulullah Muhammad, karena Muhammad bangsa Arab. Ujong-ujong jih pakri meunyoe barokon kana ureuëng nyang ingkar Nabi dan ingkar hadis, lawét nyoe lam padit golom treb kana nyang ingkar kalam Allah nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila memang kata-kata tersebut kata-kata yang menusuk até dan perasaan ureuëng Islam nangko, barang nyang teutusuk até ureuëng mukmin nangko, apabila barang nyoe memang ka lagée nyoe dilontarkan bahasa, geutanyoe sebagai ureuëng mukmin beusakét até nangko. Pakon sakét até? Karena memang jipeulok-ulok Quran tersebut. Jalan hana langsung kon menyatakan lagée nyan, menyatakan Allah Taala kon ureuëng Arab, maka Quran kon bangsa Allah, kon kalam Tuhan nangko. Jamaah yang terhormat, kalau nyoe memang ingin dilontarkan, Taurat, Injil, Zabur, lhée boh kitab Allah Taala nyang neupeutreun kon ngon bahasa Arab nangko. Tapi nyang pertama dengan bahasa Ibrani, Taurat. Yang kedua dengan bahasa Suryani, Injil. Yang keulhée dengan bahasa Qibti, Zabur. Kitab nyang neupeutreun kepada Nabiullah Isa dan kitab nyang dipeutreun kepada Nabiullah Musa. Demikian pula kitab yang diturunkan kepada Nabiullah Daud. Ban lhée macam nyoe adalah salah satu daripada pemahaman kitab 104 nyang ka na neupeutreun lé Tuhan. Ban lhée macam bahasa dilikot kon bahasa peue-peue, tetapi bahasa Suryani. Meunyoe kitab nyang kira-kira neupeutreun lé Allah Taala bahasa Ibrani, Taurat, tatanyong nyang bahwa Allah Taala nyan peue ureuëng Ibrani nangko, ureuëng Yahudi Tuhan nangko, sehingga bahasa Ibrani. Lalu kemudian kira-kira yang menyangkut dengan Injil dengan bahasa Suryani, apakah memang Allah Taala sigoe-goe sapeue bansa neuh? Apakah dengan neupeutreun kira-kira Zabur dengan bahasa Qibti, Allah Taala memang bansa ureuëng nyan nangko? Meunyoe keudeh hana meututoe, pakon keu Quran tulok-ulok that ureuëng peugah Quran nyan kalam Allah Taala kon bansa Arab nangko. Inilah yang kadang-kadang bahasa memicu tunu até ureuëng Islam. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Tetapi adalah apa itu kalam? Kalam itu adalah sifatun qaimatun qadimatun qaimatun bidzatillah. Kalam itu satu sifat yang kadim, yang jidang bak zat Allah Subhanahu wa Taala. Dan kalam Allah itu karena sifat kadim, dia punya dilalah. Karena adalah kalam takluk jih kepada lhée macam, wajib, mustahil, harus. Takluk kalam geukheun takluk dilalah. Takluk ilmu geuboh nan takluk inkisyaf. Artinya, Allah neumeututoe, lalu sesudah Allah na meututoe, na saboh tujuan, ho meuikat tutoe nyan. Geukheun teuk dilalah. Innani anallah, itunyok lé tutoe Allah Taala, droeneuh na. Neukheun lé Allah Taala, la syarika lahu, syarik kongsi bak Allah hana, itunyok lé tutoe nyan syarik hana bak Tuhan. Lam yalid wa lam yulad, itunyok lé tutoe nyan aneuëk hana bak Allah Taala. Kalau demikian kalam Allah yang kadim, toh kalam Allah kadim adalah kalam laisa bisautin wala harfin, hana haraf, hana suara. Inilah kalam nyang geukheun kalam nafsi. Lé kalam nafsi nyoe jitunyok keupada saboh makna. Ataupun geukheun jitunyok madlul jih, jitunyok lé kalam dilalah jih keupada satu peungeurtian. Keumudian jitunyok keupada barang nyan wajéb, jitunyok keupada barang nyan mustahil, jitunyok keupada barang nyan jeuet na, jeuet hana. Lalu bahasa Allah dan kalam Allah nyang kadim nyang hana huruf, hana suara. Neupeutrön lé Allah Taala bahasa Allah Taala nyan nyang hana huruf, hana suara, sehingga peungeurtian dalam kalam Allah nyang kadim ngat jiteupeue lé umat watée nyan. Peue atra neupeugah lé Allah Taala, peue hukôm puasa. Peue hukôm adalah kira-kira meuzina. Peue hukôm adalah weuek pusaka. Neumeututoe lé Allah Taala. Lalu Allah Taala neupeutrön kalam Allah Taala nyang jitunyok keupada saboh makna, ngon peue neupeutrön lé Tuhan, neupeutrön keu soe neupeutrön. Karena ureuëng bahasa Nabi Musa adalah di ureuëng nyan bahasa Ibrani mandum meututoe. Maka neupeutrön lé Allah Taala adalah Taurat dengan bahasa Ibrani. Keupeue? Bék enteuk lé neupeutrön ngon bahasa saboh macam, umat ka watée nyan, kawöm ureuëng nyan, ureuëng watée nyan hana jiteupeue. Andai kata lé sidroe ureuëng neukirém surat keunoe keu ureuëng Aceh, keu geutanyoe nyang hana sikula geupeugét bahasa kiriman ngon kon bahasa Aceh. Keu ureuëng Indonesia peugét kiriman kon ngon bahasa Indonesia. Keu ureuëng Cina kon jipeugét alamat ngon bahasa Cina. Teutapi adalah neukirém surat nyan lé Allah Taala keupada geutanyoe, geukheun tiep Quran nyoe munazzal. Meunyoe Quran nyoe ka munazzal sama dengan nyoe ka kon lé kalam nafsi, geukheun ka kalam lafzi. Artinya, makna nyang na dalam kalam Allah ka teucapai, teutapi adalah makna nyan ka na jitunyok lé saboh lafaz. Geukheun teuk kalam lafzi. Meunyoe meunan, pakon Quran nyan neupeutrön ngon bahasa Arab? Karena Muhammad ureuëng Arab. Allah na bahasa? Hana. Pakon hana bahasa Allah Taala? Karena bahasa itu terjadi daripada abjad. Aku. Maka jeuet keu makna adalah saya. Jeuet keu muphom pakri, makna saya, lôn. Karena adalah makna saya lôn, S ngon A, Y ngon A, nyoe na jih lôn, nyan adalah meunurot ureuëng Indonesia. Anteuk troh bak ureuëng Aceh pakri, lôn teungku, LON. Makna jih cit. Anteuk troh bak ureuëng Arab pakri, ana, sama dengan alif nun, sama dengan makna jih cit. Meunyoe meunan Allah Taala karena rasul sebagai po syariat, ureuëng nyang neukirém lé Allah neuyue peutroh agama ureuëng Arab, maka neupeutrön teuk lé Allah Taala Quran kalam Allah nyang kadim ngon bahasa Arab. Meunyoe nyoe inilah nyang geukheun Quran diturunkan dengan bahasa Arab, sedangkan kalam Allah tidak punya bahasa. Berhubung karena barang nyoe kira-kira tateukeudi tipu, tapi keuneuk peuulok-ulok nyang seakan-akan Quran keuneuk kon kalam Allah, atau karena ngeut lam sagoe nyan. Maka tanyoe ulang kembali, alam nyang teungoh maju, nyang jinoe ka troh keunoe cara seumiké ureuëng untuk kira-kira beubék na yum lé Quran, karena Quran nyan kon kalam Allah, hana peureulée tapatéh dan jeuet tatiek beurangkapat pakon, karena meunyoe kalam Allah, Quran nyan payah taakui Tuhan adalah bansa Arab dan Tuhan ureuëng Arab. Inilah nyang ka iteubiet di akhé-akhé geutanyoe nyoe, memang ka, memang le pat nyang ka ideungoe, le pat nyang ka iteubiet. Apabila ka iteubiet bahasa nyang lagée nyoe, beuyakin teuh nyoe kira-kira salah satu daripada jeuet keu racon terhadap Islam. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kembali apa yang tapeugah lé geutanyoe bunoe. Apabila ka tabicara lé geutanyoe khauf minallah, dari geutanyoe keu Allah beuyo teuh, pakon yo teungku? Karena nyang peurintah zat nyang paleng sempurna. Soe nyang yue seumayang? Allah. Soe Allah Taala? Zat nyang kamal. Hana sapat na keukurangan, hana sapat na kira-kira nyang hana gét. Tapi Allah kamil, jamal dan kamal. Di mana Allah Taala kamal, hana sifeuet kureueng bak Tuhan. Di geutanyoe bila na kamal, tapi pakon geukheun kamal? Karena hana lé sifeuet kureueng. Itu beda antara na Allah ngon na bak geutanyoe. Allah Taala saboh zat nyang carông. Pakon Allah Taala takheun zat carông? Karena bak Allah hana sifeuet bodoh. Maka carông nyang karena hana bodoh, itu carông nyoe kamal. Teutapi carông geutanyoe juga na, teutapi carông geutanyoe makhluk adalah kon karena hana sifeuet bodoh. Teutapi carông geutanyoe karena hana lé sifeuet bodoh. Sifeuet bodoh ka iminah teuka lah sifeuet carông. Meunyoe troh carông karena ka iminah bangai, nyoe carông nyoe hana sempurna. Meunyoe nan Allah zat nyang kamal, seudangkan geutanyoe adalah zat nyang kureueng. Saboh peurintah nyang neutitip neupeutrön lé zat nyang sempurna, neuyue keureuja bak geutanyoe zat nyang kureueng, seunicih-nicih peue tapeubuet. Beurangkadub gét, beurangkadub hati-hati taneuk peubuet lé geutanyoe, supaya nyak taneuk peutimang, nyak seimbang antara kiriman geutanyoe ngon nyang tukang teurimong, han troh nangko. Pakon han troh? Hana memang zat nyang tukang teurimong ibadat zat nyang kamal, neuyue peubuet ibadat bak geutanyoe zat nyang kureueng. Apabila sidroe ureuëng dalam posisi ureuëng nyan ureuëng kureueng, maka pikeran bak ureuëng nyan pasti kureueng. Apabila zat nyan zat nyang hana kureueng, hasil daripada ilmu ureuëng nyoe pasti hana kureueng. Meunyoe meunan, pakon ilmu Allah mulai phon peujeuet donya sampai ngon kiamat lagée sot huköm hana ubah? Pakon atoran nyang ipeugét lé manusia adalah undang-undang donya nyang ipeugét lé barangkasoe manusia seumeunjak peurtama donya jimat lé manusia sampai ngon akhé undang-undang manusia peugét adalah hana beurlaku sipanjang umu donya? Atoran yôh gohlom merdeka hana beurlaku watée merdeka. Atoran ban-ban merdeka hana cocok lé ngon 10 thon merdeka. Atoran 20 thon merdeka hana cocok lé ngon 60 thon merdeka. Atoran 60 thon, 75 thon merdeka hana cocok lé ngon atoran thon phon merdeka nangko. Pakon hana cocok lé? Salah ureuëng peugét? Kon. Karena atoran nyoe jicipta lé ureuëng nyang teubatas. Soe cipta? Manusia. Manusia adalah zat nyang teubatas. Ilmu nyang na lam ulée manusia, ilmu nyang teubatas. Maka ciptaan manusia pasti adalah ciptaan nyang teubatas, maka beurlakulah huköm jih huköm nyang teubatas. Meunyoe meunan, meunyoe nyoe payah taanalisa lam tauhid, na juga lahé lom nyang keudua. Di sampéng lahé peurtama, Allah Taala kon bansa Arab. Lahé nyang keudua, hana cocok lé agama ngon donya maju nangko. Nyoe ka lahé laén lom. Leubeh jeuhet lom bahasa nyoe nangko. Hana cocok lé agama deungon donya maju. Lagée-lagée adalah atoran agama neutuléh lé Tuhan, "Lidzakari mislu hadzil unsayaini." Meunyoe na sidroe aneuëk agam, sidroe aneuëk inong, pusaka geuyue lhée. Dua tumpôk keu aneuëk agam, saboh tumpôk keu aneuëk inong. Itu lidzakari mislu hadzil unsayain. Nyoe huköm lam Quran nyoe hana cocok lé ngon dameun maju. Pakri nyang cocok jinoe weuek sama aneuëk inong ngon aneuëk agam nangko. Berarti huköm Quran peugah lidzakari huköm jameun jinoe hana cocok lé. Artinya, ileumé Allah Taala nyang neupeutrön han cocok sampai thon 2021. Payah ubah lé. Lagée-lagée Allah Taala juga terbatas. Makhluk nyang teubatas, padahai ilmu Allah qadim. Meunyoe nan geutanyoe sibagai ureuëng mukmin pakri, phon Allah Taala neupeugét huköm ureuëng inong ngon ureuëng agam satu banding dua, sampai ngon kiamat meunyoe weuek pusaka teutap lagée nyan. Na pikeran hana cocok lé atoran agama ngon donya maju, nyoe ureuëng nyoe kon ngon geutanyoe dawa nangku, ngon Allah dawa nangku. Meunyoe nyan pikeran nyang geupeuteubiet lé ureuëng peuteubiet adalah ngon Allah dawa, geutanyoe mantong tameunikot jih ngon ureuëng nyan, padahai gobnyan ngon Tuhan geumeupaké nangku. Para hadirin sidang jamaah nyang teuhoreumat, meunyoe meunan kareuna geutanyoe ureuëng kureueng, hase keureuja pasti kureueng. Beurangkaduek dan usahakan teutap kureueng. Óh ka kureueng, soe tukang teurimong? Puasa geutanyoe, haji geutanyoe, zakeuet geutanyoe, tukang teurimong adalah Allah nyang sampoereuna. Ék na teujalok teuh barang kureueng takirém bak zat nyang sampoereuna, seb gét teungku. Meunyoe nan nyoe keuh beuyo teungku. Ya teungku, leubeh bak nyoe han ék lé lôn peugét ya teungku, kareuna lôn ureuëng kureueng. Mudah-mudahan atra lôn yo lôn takot hana tueng, tapi bék neutulak ya teungku. Beuyo takot han lagot. Pakon tatakot han lagot? Atra tapeugét lé geutanyoe hana yum. Atra tapeugét lé geutanyoe hana gét. Atra tapeugét lé geutanyoe hana rapi. Atra tapeugét lé geutanyoe hana sampoereuna. Pakon hana gét, hana yum, hana sampoereuna? Alat ngon peugét hana gét teungku. Lé sidroe ureuëng adalah jipeugét kueh ateueh timbangan ôn jipeuduek teungku. Meunyoe kira-kira sikilo teupông kira-kira si ôn laén, paih ateueh ôn teungku. Di geutanyoe Aceh adalah sikilo teupông dua boh reugam saka taboh teutakab sadub teungku. Reugam rinyoe keunoe bacut agak kira-kira brat mamèh, reugam singoh rapet bacut agak kureueng mamèh. Nyang keujeuet kueh nyang tapeugét lé geutanyoe hana sama yum teungku. Hana sama yum, phon-phon tapeugét mamèh, ho siuroe, ho kureueng, ho siuroe, ho hana mangat teungku. Pajan hana mangat lé teungku? Kon hana mangat, kon ngon timbangan takaran asli geupeugét teungku. Alheuh nyan ureuëng Aceh tapeugét, dan lé geusipat sikrek kayèe geupeugah. Alheuh nyan geucok sikrek teuk geusipat kali keudua. Kayèe nyang geukoh keu lhèe keu sinipat atra keudua. Adak nyang geukoh keu peuet atra sinipat atra keu lhèe. Geuneuk koh keu 10 keu sinipat atra sikureueng teungku. Taci cok atra 10, tasipat atra sa, rab na sinci leubeh ka iplueng teungku. Inilah nyang hana beutôi teungku. Kenapa demikian? Karena adalah takaran jih, ukuran jih, ukuran kureueng lé geutanyoe. Tetapi Allah Subhanahu wa Taala adalah zat yang paling sempurna. Hana kureueng, hana bangai, hana hana seb alat, hana, hana, hana. Geutanyoe meusapat dumpeue barang nyan tu, sigét-gét barang jipeugét lé tukang nyang hana seb peukakah, hana sibrok-brok barang nyang geupeugét lé tukang cukôp alat peukakah. Sisampoereuna-sampoereuna taikat baut lé geutanyoe bak baut ban moto, hana kira-kira sikureueng-kureueng sampoereuna jikat baut lé kira-kira jih lé meusén teungku. Tapi di gob bai pasang meusén nyan trup ikheun, seutup. Geutanyoe kana awak teugon takheun beutiga, awak teugon nyan kira-kira awak kreueh jaroe bacut. Brat that, meutrot su meusén, tapeuleuh singoh ék lé baut teungku. Tayue teugon bak ureuëng bacut, hana gét paih bak tajak lheueh ban ukeue teungku. Pakon? Karena takaran-takaran tiga ureuëng berbeda. Tapi meunyoe takaran komputer jipakri, retup iteubiet, retup iteubiet. Bandum sudah cukup. Nyan bék lé Allah Taala nyang takaran-takaran pasti. Komputer hana ubah, mubek deh teungku. Meunyoe meunan para hadirin sidang jamaah nyang terhormat, pakon di geutanyoe beuyo teuh, tatakot han lagot, tatakot hana tueng, tatakot hana sampoereuna. Man pakon tatakot? Geutanyoe gasien, geutanyoe leumoh, geutanyoe meureuh, geutanyoe kureueng, beuyo teuh bak tahadapi ngon zat nyang carông, ngon kaya nyang sampoereuna. Nyoe nan khauf minan nas ilallah. Iya, takot han tueng. Meunan tiep kaya bék tapeubuet, peubuet musti kana yue. Lé Allah Taala beuna sifeuet raja. Beucukôp peunoh harapan teungku. Kiban peunoh harapan? Neuyue seumayang nyoe lé Allah Taala bak ureuëng. Neuteupeue lé Tuhan, lé Allah Taala ureuëng nyoe kureueng. Neuteupeue lé Allah Taala manusia nyoe lapée. Neuteupeue lé Allah Taala manusia nyoe kira-kira bodoh. Khuliqal insanu dhaifa. Kah lôn peugét leumoh. Dan droe kheueh kon ureuëng carông. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Droe kheueh walai phon lahé hana sapeue jeuet, lôn teupeue gata ureuëng bodoh. Lôn teupeue gata ureuëng gasien. Meunyoe meunan, meunyoe lôn teupeue ureuëng gasien, lôn teupeue ureuëng leumoh, lôn teupeue ureuëng bodoh. Meunyoe takirém lé barang gata beusama ngon ureuëng kaya kirém pakri, nyoe kira-kira hana gét lôn teungku keu Tuhan. Tapi karena bak gata ureuëng leumoh, dum nan ka lôn anggab lé lôn ka jeuet ngui. Inilah raja. Beuseb rab até Tuhan han tulak. Beuseb rab até Tuhan meutueng. Beuseb rab até Tuhan hana peugah nyang keu-keu ateueh tanyoe. Apabila maksimal keureuja ka troh. Hana maksimal keureuja pakri, nyoe hana teumpat rab até teuh. Hana masak bacut takirém laju, hana peue-peue geutueng nangku. Nyoe kon karena penolakan, tetapi kira-kira makanan nyang tapeugét siteungoh masak, siteungoh jeuet keu bu, siteungoh mantong breueh. Hana peue-peue gobnyan ureuëng geumaséh that geupeumeu'ah. Nyoe ka meunan, beuka jeuet keu bu, beuka jeuet keu kuéh, beuka jeuet keu pakaian tapulang, nyan keudum nan carông ureuëng peugét nangku. Tetapi mentah-mentah mantong nan meukeuleuh mantong talém hana tapeugét pakri. Ha, mungkin nyoe tamong juga dalam bahasa nyang sampaikan lé Abati mantong, bék meureuh bak ibadat nangku. Meunyoe meureuh kira-kira meukeuleuh mantong tapeugét. Meukeuleuh teungoh tapeugét, meukeuleuh antéh lheueh tapeugét nangku. Yoh tapeugét, peugét keu galak-galak hana padé na sampoereuna. Alèh nyan teuh lheueh seumayang kira-kira jih talakée ya Teungku neutueng, cara lakée neutueng pih siteungoh rot nangku-nangku. Kiban cara keureuja, cara peubuet beusampoereuna sesuai dengan rukun dan syarat, adab. Alèh takirém tapeugét kiriman bimeuadab nangku, kiban adab. Neupeugah dalam hadis Nabi, "Sallullaha bi butuni akfafikum," tiga. Yang kedua adalah, "Sallullaha bil lumhi." Nyoe adalah teknik, teknik kirém barang keu Allah nangku. Mungkin dua poh nyoe akan tabicara sudah adzan. Sesudah sampoereuna adab di dalam bekerja, beusampoereuna lom pula adab di dalam sistem dan teknik adalah pengiriman. Pakriban dalam kerja salat, zakat dan haji itu beucukup dengan adab droe. Alèh nyan bak tarujong nyoe, daleuh, Allahumma. Nyoe adalah peugét alamat pengiriman. Alamat pengiriman adalah neupeugah lé Allah Taala melalui Nabi dua. Yang pertama, "Sallullaha bi butuni akfafikum." Mohon kamu kepada Allah bi butuni akfafikum, ngon paleuet jaroe nangku. Bék ngon likot nangku. Terkecuali pada dapak-dapak di kala imbang nangku. Apabila memang bak sisi memohon kepada Allah, "Allahumma khtim lana, Allahumma ajirna, Allahumma bi butuni akfafikum." Pakon? Karena adalah seakan-akan sangat membutuhkan dan melakée alat yang mulia. Kemudian, sesudah bi butuni akfafikum dan melakée bak Allah Subhanahu wa Taala, kiban angkat itu na aturan tersendiri. Dan yang kedua adalah sallullaha bil lumhi. Cara tameulakée bak lôn lumhi bahasa Arab nangku. Bahasa Aceh beulumeh nangku bahasa Aceh. Beumeuleumeh bacut, meunyoe na mudah Teungku bri keu lôn tuan meusiribée nangku. Meunyoe na mudah neubantu breueh Teungku meusarée, itu lumhi Teungku. Kalau demikian, kalau meututoe ngon bahasa Aceh juga bil lumhi, kalau meututoe dengan bahasa Arab juga leubeh gét bil lumhi Teungku. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Bahasa nyang teumeututoe lumhi Teungku. Pakon ngon lumeh geuyue kheun? Karena adalah dengan bahasa yang memang menyentuh até ureuëng deungoe. Karena nyang lakée adalah ureuëng fakir dan miskin ka pasti. Dan nyang taneuk meulakée adalah bak zat nyang kaya dan zat nyang paleng peungaséh dan peunyayang. Maka karenanya andai kata kon zat nyang peungaséh peunyayang, meunyoe meunan bahasa tapeugah teuseuntoh até geuh. Meunyoe meunan sifeuet meulakée, roh tabi dak na sineuk lam kantong. Teutapi meunyoe bahasa meulakée kira-kira hana treun di cong honda, tatanyong ho rhot reuôh Teungku. Keumudian tateumanyong bak laén, tateumeumeulakée tumpang keu ieng tameulakée Teungku. Nyoe hana sifeuet lumhi Teungku. Artinya bahasa pakri, bék bahasa meudoa meudhot-dhot bacut Teungku. Teutapi bék meudhot-dhot Teungku. Bék meudhot-dhot bak tameudoa dan bék meudhot-dhot bak tameudoa lé geutanyoe nyang hana baca. Doa dua, doa bil qauli, doa bit ta'mini. Allahumma doa, amin juga doa. Nabiullah Musa nyang meudoa, Nabiullah Harun seuôt amin. Bak watée neuyue jak bak Fir'aun lé Allah Taala pada beliau, Alheuh nyan neumeudoa lé Nabi Musa, neuseuôt amin lé Nabi Harun. Bak ujong pakri, "Qad ajabtu da'watakuma," neupeugah lé Tuhan. Hai Musa, bandua doa droe keuh ka lôn tueng nyoe nangko. Pane doa bandua, Nabi Musa sagai meudoa, Nabi Harun teuh amin. Meunyoe nan, na jamaah teuh 1000, sidroe teungku baca doa, nyang laén 100, 1000, siapa na 990, 99, amin. Nyan doa cit nangko. Tapi meunyoe nan ban 1000 teubaca doa maséng-maséng pakri, jeuet cit meukleh-meukleh nangko. Tetapi adalah doa bil jamaah akrab ilal ijabah. Maka sidroe Allahumma. Keu alasan nyang keudua, Nabi bak watée ayat mujadalah. Ayat nyang mengadu nasib antara Rasulullah menyatakan Isa nyan adalah Rasul Allah. Di antara ureuëng Yahudi nyang menyatakan Isa nyan adalah Ibnullah, watée Rasulullah neuteubiet bak saboh teumpat nyang geuboh nan adalah ayat mujadalah. Nyang ikut sertakan hadir yaitu Sayyidina Ali karamallahu wajhah, Sayyidina Hasan Husein, dan Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha neukheun Nabi, "Idza da'autu fa aminu," neukheun. Nyoe droeneuh nyoe tinggai di likot bak ayat meunimpla, "Meunyoe lôn, ya Tuhanku, beutôi lôn bak lôn peugah Musa, Isa nyan kon aneuëk droen, tapi Isa nyan hamba droe dan rasul droeneuh, maka lôn neupeuleupah, ya Tuhanku, awak nyang likot awak nyoe beuanco jih nyang peugah Isa nyan aneuëk Tuhan. Meunyoe lôn salah jih beutôi, lôn beureuloh," kheun. Nyoe geukheun ayat nyang teumpat kira-kira mujadalah. Tapi doa Nabi pakri, "Idza da'autu fa aminu." Bila lôn baca doa, droeneuh nyoe laén di likot, Ali, Fatimah, Hasan, Husein, neutulông seuôt amin. Padahai na Nabi na, nan, apa na, Hasan Husein na, Sayyidah Fatimah na, Ali na, hana meudoa maséng-maséng nangko. Nyan salah saboh daripada sidroe baca doa, ramé-ramé teuseue amin nangko. Keumudian apabila memang Nabi neupeudoa lagée nyan, nyang jeuet sidroe baca laén seuôt amin, bak lagée nyan, lagée nyan mantong nangko. Seudangkan bak nyang laén hana meucéh lagée nyan, han jeuet. Dalam bahasa Nabi adalah, "Idza da'autu fa aminu," nyoe Nabi hana neupakék bahasa khusus. Sehingga neukheun, "Idza da'autu fa amin ya Fatimah." Bila lôn baca doa, taseuôt amin Fatimah. Taseuôt amin Hasan Husein. Neuseuôt amin hai Saidina Ali. Hana neukheun bahasa nyoe nangko. Pakri neukheun dalam Nabi, "Idza da'autu fa aminu." Lam kaidah usul fiqh geukheun, "Umumul askhasi tastalzimu umumal azminati wal amkinah." Beurangkajan, beurangkapat, beurangkasoe, sidroe baca doa, laén ramé-ramé seuôt amin, pakri jeuet, that jeuet nangko. Na peubuet Nabi? Na. Inilah sebagai kesimpulan geutanyoe bunoe, cara ibadat beusopan, cara kirém ibadat kepada Allah beusopan, geusimpul dalam bahasa, yaitu adalah na sifeuet khauf, dan tasimpul nyang keudua na sifeuet raja. Demikian kira-kira kajian geutanyoe pada malam nyoe. Andai kata na hal-hal nyang kureueng sejalan dengan hukum, mungkin diperbaiki di malam-malam Senin nyang na kira-kira nyang laén. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa limasyaikhina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.